kainan dito, ano? Ayun o. Asan? Hindi may kainan dito eh. Baka doon sa taas pa. Ha? Bilang. Ay, yan pala yung kainan, no? Ito malalim yung eh. Na Ayan, malalim. losong. At saka yung patio naman doon, no? Ah, Tignan mo yung paahon. bakit yung mga kahon niya? Ah. Bilo naman eh. Ah, Bilo mo lang. Ahon yan. Ah. Lang may hila, no? kung lang.